Ma femme est un buisson vivant de moire, la mer un grand drapeau tombé, le feu est le rêve de l'arbre, le vent un grand drapeau décoloré. Mais la guerre n'est pas la paix, il ne suffit pas de parler à l'envers, d'être langouste à longue langue pour que nous rêvions. Il ne suffit pas de parler du beau temps en ouvrant un parapluie, ni d'ouvrir un parapluie en préparant le printemps. Il ne suffit pas de graisser au beurre les canons, de mettre aux armes des faveurs d'olivier. Un mensonge nous réveille, nous ne rêvons que vérité. Le petit bout de votre oreille fait du bruit à réveiller les morts que nous avons dans la mémoire. Et notre rêve ne dort pas, et notre mémoire ne dort pas. Nous sommes debout dans nos leçons, et debout dans notre rêve. Il faudrait nous couper la tête pour que nous portions vos casques, vos erreurs. Il faudrait nous arracher le cœur. Il ne suffit pas d'un masque pour nous faire peur ou nous faire rire. Nous rions à respirer. Il ne suffit pas de faire du bruit avec des machines, de frapper sur la table où nous écrivons pour que nous écrivions « merci ». Il ne suffit pas de lyncher des innocents, de déposer plainte contre la pensée, de traquer ce qui est rouge s'il n'est pas cardinalis. Il ne suffit pas de nous fermer la porte pour que nous disions « quelle belle maison », ni de nous fermer les yeux. Mais il suffit d'une flèche du soleil pour renverser la nuit. Il nous suffit d'être ensemble.